Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kurang. Kencengan sekediq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا، أما بعد. Jari ite bersyukur leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampun tiang matur leq bab mujahadah. Jari pilihan-pilihan niki Allah Subhanahu wa Ta'ala kadang-kadang anuq terhiasian taoq niki para jamaah. Lueq kadang-kadang toq saq ndeq badeq-badeq, kadang-kadang ie toq makbul doa-doa niki. Ie toq terimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aoqne niki walaupun saq kondisi memang keluarge batur niki, jamaah saq lain nyangke laloq ngerampeq, nyangke laloq begabah, husnuzon nggih. Mudah-mudahan saq tegeraqan ate niki gabah lemaq sebagian ojok pekat, gabah sebagian ojok menyiuh, gabah sebagian ojok baturaq, ojok niki lokon, ojok lokon unin tangan. Tadi nyampe kemeq tetulis lokon lain niki. Ojok lelong. Inggih, maraq atur saq baruq, walaupun saq maraq niki keadaan, tetep tiang bersyukur, bahkan seken tiang tingkatan syukuran ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait mudah-mudahan tiang pelungguh sami terus iring Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, walaupun saq zohir ndeq tebau yaq iring ragan, laguq amalan-amalan, laiq masjid isiq sembahyang berjamaah, laiq majelis taklim isiq pengajian dan sebagainya. Mun saq terpenting sebagai pengkiling para jamaah, tesebut niki siq alim ulama teh, lamun laiq bulan Rajab, ie toq paling makbul doa niki laiq tanggal 1 leq awal. Lamun leq bulan Syaban, ie toq paling makbul doa niki laiq pertengahan. Nah, baruq sampun tesebut isiq kakanda Ustaz Zulkarnain laiq nisfu Syaban. Lamun leq Ramadan, ie toq teboyaq ie toq paling makbul doa laiq 10 akhir. Jari ande maraq peragaan niki taoq-taoq inti niki atas, tengaq, bawaq. Ataupun bawaq, tengaq, atas. Hadirin jamaah rahimani wa rahimakumullah. Dait Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq tetepan takdir kadar-kadar tiang pelungguh sami, basen alim ulama, lemaq laiq malem pertengahan nisfu Sa'ban. Nunasan piran kota tanggalan niki, tanggal 15 apa? Oh, pade menu jaq. Kebetulan tiang malem Senin sawiq undangan jok Kateng malem 11. Pengajian bulanan. Berarti pade nggih? Allah Subhanahu wa Ta'ala araq due entan bagi takdir, entan tebagian siq ulama. Araq takdir mubram, araq takdir muallak, kuning separang. Takdir mubram niki adalah takdir saq ndeq bau yaq terubah-rubah, jamaah. Lamun inaq icuk yaq mate pas pertengahan bulan puase, bulan puase niki toq ndeq ninggal dunie. Lamun mubram, lamun bapaq niki yaq berusahe toq ndeq bati sampi niki sendiri, ie toq ndeq bati, berembe-rembe toq ndeq tekacon, ndeq bau yaq terubah-rubah. Sampun tetepan siq Allah Ta'ala, ndeq naraq bau yaq ganggu gugat. Adapun takdir muallak niki, berkat Yasin, piaq pesor, maiqan serebuk sekediq, gorok manuk, roah ranyam, bedoe leq malem nisfu Sa'ban, ande ndeq ninggal dunie inggas Ramadan, ini teromboq umur 10 taun masih siq Allah Ta'ala. La taghyirul qada illa biddu'a. Ndeq ne berubah qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali siq doa. Nah, sangkaq untung tiang pelungguh sami saq ngaji, kembeqn tetep teperinget isiq alim ulama tentang doa. Nah, sehingga maraq atur saq baruq, wah sopoq ketetepan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabi saq mekerian niki dalem rahasian Allah Ta'ala tentang umur, jodoh, rezeki. Tiang ini kebalik leq Sapinah bareh jodoh, tapi ok toq jodoh teh. Rahasian Allah. Badeq-badeq nike laloq saq dagang topat, yaq laku leq pekat, laguq ternyata tepeken sampi telebih. Rahasian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mut badeq-badeq anak saq paling beleq leq juaq belanja lebaran, ternyata bayi dateng juaq. Rahasian Allah. Nah, dening rahasian Allah Ta'ala saq teparan takdir niki, maka wajib tiang pelungguh sami niki jalani ikhtiar. Wah, aku jari ngaji mate, ya mate, seneng. Ndeq bau maraq niki. Sengaq rahasia, nyesel laloq tebareh. Ternyata ya toq saq tekoloqan, maraq siq saq baruq, maraq dengan boyaq tengkong. Wah, angkah jaq masang tengkong laguq biasa niki boyaq leq lemaq niki aru-aru nu boyaq. Laguq waktu nu nyaq ndeq nu boyaq. Ternyata dengan lain mauq saq lalo boyaq. Apa sebab? Ndeq nuah jalani ikhtiar saq mulai istiqomah saq maraq baruq niki. Nah, sangkaq santer beleq harepan-harepan, santer lueq hajat-hajat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, para jamaah, hajat niki tenunas adeq belo umur dait umur saq barokat. Kan iya kan? Yasin saq pertame. Tiraq isiq tuan guru, para alim ulama, kiai di masjid. Yasin saq pertame, dendeq bae lupaq adeq lantang panjang belo umur tiang pelungguh sami saq berkah, sehat walafiat. Doa saq kedue niki saq terpenting lemaq para jamaah, malem tanggal 15 Syaban niki nunas lueq-lueq rezeki. Lueq-lueq tutuq karung ngening kepeng jok Allah Ta'ala. Jari apaq tekepeng niki? Ya isiq tiaq bangun majelis taklim, siq tiaq bangun pondok pesantren, ya siq tiaq nelun bilang penarak saq araq lain pengaji. Ndeq de mele rezeki mauq piaq toko, de menah repot siq toko nengkah lito ngaji. Beli banget, de menah repot siq banget, de noh sengitan atau kirim jok majelis taklim. Ah, niki jaq salaq, tebing laku salaq lain. Nah, saq terakhir para jamaah, saq terpenting niki dalem doa tiang pelungguh sami, et nunas jok Allah Ta'ala, adeq saq kekel iman, Islam, tauhid, makrifat, sengker tinggal dunia. Niki adalah doa saq terpenting. Et ngesah sekeq kesah doang nggih. Penasaran kira tuan guru bawa ngesah sekeq apa tengkah? Penasaran? Bau. Laeq araq sopoq ulama beleq pesaingan niki Malik bin Dinar aran niki. Malik bin Dinar niki asal niki polisi atau sejenis pegawai lah. Laguq sendeqman jari ulama beleq belaq, sendeqman jari waliullah anu gedok. Siq bengel, ndeq naraq butuh apa-apa dengan. Ape barang saq ndeq haram, ndeq nuah, ndeq kelor. Siq gedok, siq bengel. Laguq menu kegedok siq bengel, takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq atur saq baruq, tepejodoh siq Allah Ta'ala kance dengan nine santer siq inges maraq ruan sara lela. Siq inges senine. Mun ndeq sekedar inges doang, siq pacun penghafal Quran. Ndeq sekedar penghafal Quran doang, anu alim. Ustazah. Mu pendaq-pendaq saq merariq, base kasar, teperinget-teperinget, tepengaruh siq senine, mu jari dengan pacu. Deme noh jari dengan pacu, ngoneq lain saq bejangkep merariq, tekican, betian, sekeq, berubah irup mengkaye. Deme noh betian, singkat cerite, sebiniq senine niki mu tican anak nine. Mu anak siq inges maraq ruan inaq, bahkan lebih oleh inaq. Nah, ujian dateng ternyate oleh Allah Taala ndeq natas dengan saq baruq pacu doang. Tuan Guru tuji, Tuan Guru Muzan Syafi'i tuji siq Allah Taala, Tohir Baok tuji, selapuq tuji, ndeq naraq dengan ndeq tuji irup leq dunie niki. Make singkat cerite, para jamaah, tujilah Malik bin Dinar niki, senine saq inges pacu niki ninggal dunie. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laguq masih pacu, masih soleh, taat. Lantaran anak karing dinangen saq buaq angen kembang mate. Bersabar kali bersabar, pendaq-pendaq para jamaah ninggal dunia. Anak saq solah enggaq-enggaq naraq sekeq, buaq angen kembang mate semate wayang. Nah, mulai goyah malik. Stres, senine mate, anak mate, mulai kemalem-malem ngelambang. Mulai kemalem-malem saq mulai ibadah, wangkah ibadah. Akhir tepat malem nisfu Sa'ban, wah ndeq naraq emporoq senine saq kajian ibadah malem nisfu Sa'ban wah mate, anak saq pinter cerdas, solah mate, akhir lalo beli berempat cerigen. Apa lalo beli? Berempat cerigen. Tiang jaq papah sekediq doang, serem tek ngaji niki, ampura julu. Dua di mek kono, jaq silaq. Dengan baca Yasin, kance kanda Ustaz Zulkarnain di masjid, buyeng-buyeng, solen nangis, nunas doa nie jaq mapuk purun tebalen. Nginem bagelegek andang lauq daye, demi nah benting tian, mupaleng. Tekicang siq Allah Taala langsung ngipi. Wa nufikha fis suri fa idza hum minal ajdasi ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina, hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Ngipin malaikat Israfil niki tiup terompet, muancur lebur dunia niki, selapuq manusia kubeli tumalat mate, koyan kojok. Ndeq naraq irup sekeq-sekeq, rate dunia niki. Tures selapuq ahli kubur saq tetareq leq pekat, tures oleq kubur pekat, saq leq menyuh, tures oleq kubur menyuh. Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina. Unin pedare-pedare tiang saq tures. Sai petures oleq toq saq tirem ni, umparan tirem laguq wah mate dengan. Selapuq niki tepetures siq Allah Taala lemaq laiq kubur tiang pelungguh masing-masing. Termasuk nie. Mutures-tures niki dalem ngipi neng Malik bin Dinar niki langsung tepaleq isiq ulah saq enggan angger kebeleq, nyuraq nyaeq maraq sedeng tekir sedeng suare, mate sugu napi, kekencing pelai maraq apa engke. Raraq niki pelai niki Malik bin Dinar saq tepaleq siq ulah saq baruq, saq kencing-kencing, ndeq naraq gubuk tone besebo, ndeq naraq batu lelung kayu tone betilih, pelai sekencing-kencing siq pelai. Make leq dalem pemelain niki para jamaah, mun serioq niki oleq jaoq araq ruan bayang-bayang, sopoq bayangan. Dalem perasaan, sakit tie, jage ie betulung kebayangan seniq, saeh kejage tie. Akhir rapet-rapet nojok bayang niki, ternyate sopoq dengan toaq, bulun emputeq, bulun penenteng emputeq, baok emputeq, gigin wah cepoh, bongkok mu betunjang. Selapuq nah puteq. Apa unine? Papuq, nyengkaloq tepaleq nane siq ulah nage saq enggan-enggan kebeleq, toto leq bukih bekaroh tekening tulung laguq ndaraq tulung, musida doang muq dait, tunas tulung, papuq. Sange bau, seboq sange bau tulung beleq ulah saq baruq. Apa isiq papuq toaq, oh, ndeq bau anak. Ni wah ruang kaku anuq lemah, lampaq doang ndeq tao, sekedar tao betunjang doang. Berembe tangke bantu, mencoba pelai ke tati. Sang araq bareh tejuluqan, tao eding tulen ning bantu. Rarat malik niki. Demen dateng juluqan para jamaah bedait malik. Maraq ruan saq baruq, ruan toaq. Apa unin tekene? Maraq unin saq pertame baruq ndeq tao tulung ke tati. Ane pelai ke bae, sang araq bareh leq juluqan. Saq dengan kance ne bae te betulung. Bedait kance saq ketelu napa unin, maraq unin saq pertame, kedue, ndeq naraq betulung. Wah leger, wah cemas, kari neq terkok remes doang, kari neq bih doang siq. Napi unin paran niki, ulah nage niki, mu. Laiq julun niki para jamaah araq gunung, leq seri-seri niki araq kembang-kembang, araq tirai, lebih kurang maraq ruan, taman-taman ruan, araq, apa unin paran? Lansir, permadani, muya dia nyelontak langsung. Ternyate leq dalem tirai niki, leq dalem permadani niki, ie tao anak saq kocet taeq niki. Mate nine saq paling tunah. Mule langsung pekok sirup kemene anak. Ni aran tao edene baik. Gara-gara kamu isiq maksiat, gara-gara kamu siq ndeq tahan sehingge ruan kehidupan sohe bilin kebaik. Unin saq sirup kemes anak saq sebab maraq siq sebab niki tulak jari jahat. Apa unin kanak niki? Aoq amaq. Sebenarne ndeqne sabar, wan ujian-ujian saq tican isiq Allah Taala nuq tinggi te tekoloq. Nah, ternyata ndeq sabar leq ujian. Angkaq perlu niki nggih, leq dalem setiap ujian, silaq tesareng-sareng sabar. Ujian solah, ujian lengeq, ujian saq maiq, ujian saq pelaiq, sabar besilaq. Napi saq terjadi para jamaah? Ngoneq-ngoneq niki mun teceritaq siq anak, meni amaq. Jari ulah saq paleq ngobar enu namaq adalah ruen pegawean saq jahat, pegawean saq lenge. Ie langsung jari ulah. Adapun dengan toaq saq kacane bedait enu jaq uwah jaq gawe amal laguq anuq lemah. Siq ruen kelemah ndeq bau tetulung oleh ulah saq baruq. Mulane sebener ndeq neman jelo kiamat. Solah ceritaq siq kanak tiaq mu dateng ulah saq baruq. Toliq julung kanak. Niki ape ni kanak niki? Ulah nage. Ni ndeq ie mangse ni nyamaq keni. Wah, taq tetepan siq Allah Subhanahu wa Taala, sai saq jari mangse laguq ni jaq asli ndeq ie mangse. Ane tulak keke. Mu langsung ngengah ulah niki. Tures-tures niki ngase-ngase dengan nyengke rame bace Yasin leq musala, leq masjid. Tinjot langsung Malik bin Dinar, langsung mandi, gosok gigi, ngulu, bait kecopong, bait jubah, mun berangkat ojok masjid. Oleq niki, oleq senoq para jamaah, ye oleq tobat, ndeq uwah malik ulangi segala kesalahan, sehingga jari ulama beleq, bahkan jari waliullah. Nah, mun tiang pelungguh sami semakinan niki, alhamdulillah, ndeq tebadeq kemenuruan, nggih, sendeq teman, bedait kance nisfu Sa'ban, artin beleq peluang tiang pelungguh sami yaq nunas, ngerayu jok Allah Taala, tobat, adeq saq dendeq mbae tiang pelungguh sami niki, yaq begawean lengeq, yaq sebab jari ulah tengeru, limpang saq yaq jari paleq, saq jari siksaq, yaq jari kaken niki leq dalem akhirat Allah Subhanahu wa Taala. Adapun araq amalan-amalan saq lemah niki silaq kuat, kuatan selawat, maraq basene anda saq baruq, kuatan zikir, kuatan besedekah. Selapuq niki yaq jari pembelen tiang pelungguh sami. Deme tame kubur wah tekawal niki siq dengan-dengan saq hebat. Sehingga malaikat Mungkar wa Nakir niki lemah lembut. Deme lemaq niki laiq Siratal Mustaqim muharaq kendaraan. Ketika timbang niki amal-amal solat niki wah siep niki ya, pedoet niki saq kiri, arti berat kanan. Surga-surga tiang pelungguh sami niki wah taq ngantos, wah taq tantih, wah taq siapan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Auna niki kali sekali, bait pelajaran oleh kisah cerita niki, maraq atur saq baruq, segala ruan ujian saq dateng dalem kehidupan niki ngiring sabar, dait pekuat, pesolah, adeq saq seke solah, segala ruan amal saq wah mula solah. Segala ruan kelengean-kelengean maraq atur saq baruq, ngiring tobat, istighfar, tunas ampun lueq-lueq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin.